Take it to our karakia for the day. Tēnā koutou tamariki mā! Tēnā koe mātua Whaitiri. Ata mārie tamariki mā! Ata mārie mātua Whaitiri. Mauri ora! Kia ora, and I always mihi to the tamariki, but a big shout out as well to all of our adults, all of our mātua, our pākeke that are joining us as well. And you'll see from today's session that I've checked in from Auckland, New Zealand. That's my big shout out to all of our Auckland families, our Auckland tamariki um, that are tuning into our sessions. Kia ora koutou from all the way down here in Stokes Valley, Wellington. All right, let's get kicked off with our karakia. I'll say it, you say it, I'll say it, you say it, and we'll do the actions together. Whakataka te hau. Whakataka te hau. Ki te uru. Ki te uru. Whakataka te hau. Ki te tonga. Ki te tonga. Kia mākinakina. Ki uta. Kia mātaratara ki tai, ki tai. E hī ake ana te ātākura, he tio, he tio, he huka, he huka, he hauhunga, he hauhunga, haumi e, hui e! Tāiki e! Mauri ora. Kia ora. So, quick little translation. The cold wind blows in from the west and the cold wind blows in from the south and it'll be freezing cold inland and shivering out on the coast. But trust that the sun will rise and melt away the ice and the snow. The fog will clear and we can find strength in one another. Ka pai? Kia ora. Um, so still sticking with that same kiwaha me he te like a mouse. I saw um, a video yesterday that was put out by the Ministry of Health and the wahine that was um, delivering their message. She had a t-shirt on that said me he te and I was like, oh, nice. She must have been a fan of our sessions, eh? Uh, here we go, whānau. Warming up our te reo with a little bit of ahaka mā. Ahaka mana para tauanga whā. E heke mele pere te uenge whē. I hiki mini piri tiuingi whi. Oho mono poro tauongo fo. Vowel sounds. A E I O U. Uhuku munu puru tuungu fu. Mauri ora. Ka wani ke. Still in uh, warm-up mode. Still in warm-up mode. Here we go. For our tamaiti out there, toru, wha. Paki, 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 tamariki mā. Paki, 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 tamariki mā. E oma, e oma, e oma, tamariki mā. Kia tere, e oma, e oma, tamariki mā. Kani, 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 tamariki mā. Kani, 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 tamariki mā. E peke, e peke, e peke, tamariki mā. E peke, e peke, e peke, tamariki mā. E moe, e moe, e moe, tamariki mā. E moe, e moe, e moe, tamariki mā. I don't know if you can hear it. Can you hear somebody in the background going, rah, rah? That's Ivy Gill. Every time I pretend to be asleep, she tries to scare me to wake me up. Hey, darling. Special to me. Right, here we go. Pakeke mai. I sing, you sing, I sing, you sing. We're actions together. Toru, wha. Pakeke mai o Matimati. Pakeke mai o Matimati. Waiwai whiua ki te taha. Takahuri, takahuri, kōwiriwiri. Kani, kani tō tinana. Hei hā! Hei hā! Hei hā! Paki, paki! Ka pai. Awesome work. Māhunga pakihiwi puku hope waiwai Māhunga pakihiwi puku hope waiwai Māhunga pakihiwi puku hope waiwai Taringa whatu i huaha e. Are you ready to take some out? Okay then. What do you suggest? Yeah, that's a good suggestion. Let's take out everything that starts with a P and a W. Ka pai? So no pakihiwi, no puku, no waiwai, no whatu, no waha. Toru, wha. Māhunga, hope, māhunga, Hope, māhunga, hope, taringa, ihu, e. Ka pai. That was good. You did well. You did well to take those out. Tahi rua toru whā rima ono whitu waru iwa tekau iwa tekau Tahi rua toru whā rima ono whitu waru iwa tekau iwa tekau Tahi rua toru whā rima ono whitu waru iwa tekau iwa tekau Tahi rua toru whā rima ono whitu waru 90 90. Too easy for you lot. So here we go. Hope! Tutira mai ngā iwi toru whā. Tutira mai ngā iwi tātou tātou e. Other side. Tutira mai ngā iwi tātou tātou e. Whaia te māramatanga. Me te aroha e ngā iwi kia tapatahi, kia kotahi rā, tātou, tātou e. Tātou, tātou, puritia kia mau, hi au e hi! Me he te, like a boss! Look it! I love Purea Nei too. Here we go, whānau. I'm going to play Purea Nei this morning. And you can actions to it if you like. But I just want to use these new strings on this guitar here. Sing it up in A. Purea nei e te hau. Horoia, horoia e te ua. Whiti, whitia e te rā. Mahia ake, mahia ake ngā pōraruraru, pōraruraru. Makere ana, makere ana ngā here. Makere ana ngā here. Sounds nice, eh? Ah, been waiting for new strings now for so long. Seems like forever. Here we go. Ki raro, hope, purerehua, toru, wha. Purerehua, rere runga hau. Papaki parirau, rere runga hau. Ka piki, ka piki runga raua e. Papaki parirau, rere runga hau. Ka tau, ka tau runga pūāwai. Ka whānau hua a Pūrerehua. Ka tahi, ka rua, ka toru, ka whā, ka ru. Kare, ka puta e whawhe ano, Purerehua, rere runga hau, Papaki parirau, rere runga hau, Ka piki, ka piki runga raua e, Papaki parirau, rere runga hau. Ah, tau kē whānau, tau kē. Te ataahua hoki o tō koutou reo, beautiful, beautiful singing. We're gonna skip through um, to haka section now. And we're gonna have a look at our he toa he toa haka twice. One run through, one all out. Then we'll have a look at our COVID-19 haka, yeah? Our mate korona, we will go once through, warm up, and then we'll hit it hard, okay? Um, I swear, like, a second ago, there was no sun, and the room was really, really dark. And then all of a sudden, the sun wants to come back out again. How inconvenient of the sun. All right, here we go. Warm up. Torano titaha, titaha. Tītaha, he toa, he toa, he toa, kia maia, kia maia, he toa, he toa, kia maia, kia maia, he kākano, ruia mai. I rangi a te ahi. Papaki tītaha, tītaha. Back on the right foot. Tītaha, uhia. Uhia, uhia. Te kaha, te kaha. Uhia, uhia. To the right. Te kaha, te kaha. Kia tū rangatira mō āpōpō, haue hi! Ka pai. You ready? 100 cement. Ka pai whānau. Tarana tūtaha, tūtaha! Tītaha, he toa! He toa, he toa, kia maia, kia maia! He toa, he toa, kia maia, kia maia! He kākano, ruia mai! I rangi a te hui! Papaki tītaha, tītaha! Tītaha, uhia! Uhia, uhia! Te kaha, te kaha! Uhia, uhia! Te kaha, Te kaha kia tū rangatira mō āpōpō aue hi! Ki raro! Nice! Whew! What a cool haka. I like it. I like it a lot. So, our new haka, Mate Korona e. Let's go through. Just walkies. And then we'll challenge ourselves to hit them hard, right? Okay, here we go. Tōrunga whakarongo. Whakarongo ki taku kōrero tūpato. Ma te korona e. Look to the right. Ki te tī, ki te tā, grab. Kua urua te hāketo nei i te whenua o Aotearoa. Ka pai. Hold it there. I te tau 2020. Stamp. Poutu te rangi. Ka rahuitia te kawana e. List them off. I te kura, ngā mahi, ngā hui, ngā tūtaki. And then head down, head down. Whakatū, head up. Te rere a hapori ma te korona e. And then the last part, noho ki te kainga. Here we go, hold it there. Noho ki te kainga kia haumaru te noho. Horoia o ringaringa, tūtirara. Noho tawhiti tū kotahi e. Right. Aue, aue, aue. Hei. Easy, easy peasy lemon squeezy. Yeah, cool. You ready to give it your everything? All of your ihi and your wehi? Yeah, give it your mana. Give it some wairua. Fresh wairua. Here we go. Mate korona. Kia kaha whānau. Let's hit it today. Let's hit it real hard. Whakarongo ki taku kōrero tūpato, mate korona e, ki te tī, ki te ta, kua urua te haketo nei i te whenua o Aotearoa i te tau 2020, Poutū te rangi, ka rahuitia te kawana i ngā kura, ngā mahi, ngā hui, ngā tūtaki, whakatū te rere ā-hapori. Mate korona e! Noho ki te kainga kia haumaru te noho. Horoia o ringaringa, tū tīrara, noho tawhiti tū kotahi. Aue! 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 Hei! Ki raro! Is it good? Did you do the whole thing? Yeah? Cool. Cool. Don't forget, on Friday, I want to start seeing some videos coming through of you doing your mate korona e. Then I'm going to edit up all of those little videos and create one really cool snapshot of our little haka here. Yeah, one that you can all share. All right, ka pai. So, we usually cram it in at the end. Let's add it in and give it its own section today. You're right. That is the poi. Ki raro. Hope. Poi kia rite. E rere taku poi toru wha. E rere taku poi, e rere taku poi ki runga. Don't forget to smile. E rere taku poi, e rere taku poi ki raro. That's down. Ki raro. E rere runga, e rere raro, e rere roto, e rere waho, e rere taku poe, e rere taku poe ki runga, ki raro, ki roto, ki waho e. Poi ki raro. Ope. Poi poi e toru wha. Poi poi e, poi poi e. Rere atu, rere atu, poi poi e. Poi poi e, poi poi e. Rere atu, rere atu, poi poi e. Tīpatupatua, tīpatu mai. Rere atu, rere atu, tīpatu mai. Tīpatupatua, tīpatu mai. Rere atu, rere atu, tīpatu mai. Aue! Aue, aue, hei, hei, ha! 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 Woo. Too good. Me he te. You poi like a boss. Yeah, I do. Right, Rona. You love it. I love it. Let's just sing it today. Here we go. Partly because I just want to play my guitar. Takoto ana au i te moenga uriuri tū ake au. Titiro ki te atarau kei runga rā, te marama e whiti ana kei hea rona, he roto rā. Piri ki te taha, piri ki te ngaio, aue rā, e rona e, aue rona. Takoto ana au i te moenga uriuri tū ake au. Titiro ki te atarau kei runga rā, Te marama e whiti ana kei hea rona, Ke roto rā. Piri ki te toho, piri ki te ngaio, Aue rā, e rona e, Aue rona e. Te Reo Karanga is one of our new ones that we started this week. Hasn't taken you long at all to learn it. So today, I'll play with the guitar and I want you to try and remember the actions, okay? And then when we sing it a second time, I'll action with you and then you can see. Te reo karanga o te a, Te wero, te wero tākinga, Ko tauraurau, ko takuraurau, Ka ora e te iwi e. Hikitia, manaakitia, Awhinatia te wero. Hikitia, manaakitia, Awhinatia te wero. E rapu ana i te ao, te mātauranga o te Pākehā me ngā tikanga Māori a ō tūpuna e. Hikitia, manaakitia, āwhinatia te wero. Hikitia, manaakitia, āwhinatia te wero. song here, I um, I sung it a couple of weeks ago in a jam session, and we had a few people comment, and they were like, "Yeah, can we learn that one?" I'm like, "Yeah, cool. I'm glad you liked it because I like it too." Hope going out to the right. Toru wha. Te reo karanga o te rā. Te wero, te wero tākinga, ko tōu rourou, ko taku rourou, ka ora e te iwi e. Hikitia, manaakitia, awhinatia te wero, hikitia, Manaakitia, awhinatia te wero. E rapu ana, e rapu ana i te ao. Te mātauranga o te Pākehā me ngā tikanga Māori a ō tupuna e. Right side, hikitia! Manaakitia, awhinatia te wero, Hikitia, manaakitia, awhinatia te wero, te wero, te wero. Mauri ora. Well done, whānau. Whew! Another song in the belt. So, our other one is uh, Te Iwi E, okay? This one is a little bit longer. We have done that first verse, uh, that first half. It is sounding great. Um, And then we looked at uh, Titiro e ngā iwi, eh? Titiro e ngā iwi i ngā mahi o te motu e hora atu nei e. Two stomps for Ruana. Ruana te whenua right and left and right and left and hold. And then Aue te aroha, Aue te aroha te mamae i ahau e. Repeat that line. Aue te aroha te mamae. And stamp. Ruana te whenua whati ana hi. So three stamps and then whati whati hi. Ka pai? Cool. Let's hit it. Hope! Te iwi e, karanga e te iwi e, me ngā tini rewa, kua eke mai nei, kua eke mai nei, ki runga te marae e. Mauria mai rā, mauria mai rā, ngā mate o te motu e. Me ngā tini roimata, me ngā tini roimata e maringi whānui e. Ora titiro e ngā iwi, titiro e ngā iwi ki ngā mahi o te motu e hora atu nei e. Rū ana te whenua, rū ana te whenua, whati ana te moana. Aue te aroha, aue te aroha te mamae i ahau e. Aue te aroha, aue te aroha te mamae i ahau. Rū ana te whenua, whati ana, hui! Ka pai. Even with my little mistake Rooney at the start, man, you guys carried on. You saved it. Well done. Where would I be without you, right? Keep me on track. Let's do it justice though, Matua Whaitiri. Let's do it right. Here we go. Ki raro, hope, Te iwi e, karanga e te iwi e, Kua eke mai nei, kua eke mai nei, ki runga te marae e. Mauria mai rā, mauria mai rā, e ngā mate o te motu e. Me Me ngā tini roimata, me ngā tini roimata e maringi whānui e. Titiro e ngā iwi, titiro e ngā iwi ki ngā mahi o te motu e hora atu nei e. Rū ana te whenua, rū ana te whenua, whati ana te moana. Aue te aroha, aue te aroha te mamae i ahau e. Aue te aroha, aue te aroha te mamae i ahau. Rū ana te whenua, whati ana hui! Chā. Oh, second time's a charm, eh? Tau kē, whānau, tau kē. That's cool. Right. Let me check the time. How we doing for time, whānau? Okay. We're wrapping up. I'll let you choose the final song for today. Just yell out your suggestions. Yell it out. National anthem. You want the national anthem again? Okay, you called it. I don't mind singing it. I love it. Here we go. E hoa, toru, wha. E Ihowa Atua o ngā iwi mātaura, āta whakarongona me aroha noa. Kia hua ko te pai, kia tau tō atawhai, Manaakitia mai Aotearoa. Mauri ora. Ka pai tō koutou mahi i tēnei rā. Absolute fantastic work today, whānau. Really appreciate the effort. Don't forget, tomorrow, Friday, a little bit later on today, whenever you can, take a chance to get some more of that haka. Yeah, get that more of that uh, haka mate korona. Let's get it learnt. Ka pai, so Friday, after that Friday session, we can start calling in or start getting some videos sent through. Yes, of our tamariki performing that haka, and then uh, we'll be able to edit that through for a, a really cool haka clip that we can all share um, throughout our friends and families and our communities. Ka pai? Awesome. Well, whānau, what more to say except for my whānau to your whānau, mauri ora.